Хьала язде лозунг яккхал тӀе тхо. ДӀане агӀор зара уьш бара хьо лелаш. Тхо дӀа тхан юьртахошна хьажий, и метте мел хаза доӀанаш деш бара уьш. Хьажа, дӀавоьду. Амин. Аллаху акбар. Амин. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Амин. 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 Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Вывод войск! Вывод войск! Вывод войск! Вывод войск! Жовхар, Жовхар. Свет яккха. Яккхина. Вывод